gusto mo naka-post? Ha? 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 Diyan ka lang, Karkal. Diyan ka lang. Post ka lang dyan. Ha? Ayaw mo na sumagot. Ba't ayaw mo na sumagot? Kanina sagot ka na yung sagot. Okay? Post ka dyan. Sleep ka na? Sleep ka na? Sleep ka na? Sleep na ikaw? Sleep ka na? Sleep ka na lang? Ayaw mo na mag-post? Hindi ka na mag-post? Post ka pa. Mag-post ka pa. Ganyan. Ha? Oo. Sleep ka na, oh. Sleepy ka na. Sleepy ka na eh. Sleep ka na? Sleep na. Sleep ka na? Sleep ka na, Carl? Sleep ka na? Sleep na. Sleep na. Okay ka na. Hindi ka na gumalaw sa post mo. Okay ka na? Okay ka lang. Okay ka lang dyan, ha? Okay ka lang. Okay. Okay. Okay ka.